ལོ། ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་རིང་ང་ཚོ་བྱང་སེམས་ཆོས་གླིང་གི་དབུ་འབྱེད། ད་ཨིན་ཇིའི་ཐོག་ནས་ལབ་ན་open day། དེ་རིང་དགོན་པ་ཁག་བྱང་སེམས་ཆོས་གླིང་དགོན་པ་དེ་དེ་རེད། ཨོ་པན་བྱེད་ཡོད་རེད། དེ་བྱས་ནས་དེ་ཚང་མ་གང་སྤྱི་བཏང་གི་ནང་དེ་ནས་སྟོན་གི་སྟོན་གི་བྱེད་ཀྱི་ཡིན། དེ་ཚང་མ་ཚང་མ་ནས་དེ་རིང་བརྙན་ཐུང་ཚོ་ཡོང་གི་རེད། དེ་བྱས་ནས་ཚང་མ་གཟིགས་གི་གཟིགས་གི་བྱེད་རོགས་གྱིས། དེ་བྱས་ནས་ང་ཚོ་གང་ག་མི་དེ་ཕ་གི་སླེབས་ཤག་དེ་ལ་ཝེལ་ཀམ་གི་ང་རང་ཚོ་གྲ་སྒྲིག་བྱས་ཤག་ཧ་ལོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། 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 Gordon said there should be one on the table and that I can photocopy inside, so I'll try to find it and then I'll bring it across and photocopy it, okay? དེ་རེད་ཟེར། ཕྱི་ལོགས་ནས་དེ་ད་འདི་བ་ལ་ཡིན་ལ་བ་ད་ཚང་མ་ང་ཚོ་གི་ཤེས་པ་ད་ཚང་མ་གྲ་སྒྲིག་ཟེར་དེ་དགོན་པ་དེ་རེད། དགོན་པ་དེ་བས་ཡག་པོ་རེད། དེ་ཕྱིན་དེ་དེ་ལ་ཆུ་ཁ་ཡག་པོ་གྲ་སྒྲིག་ཕྱིན་དེ་དེ་ནས་འདི་ལོ་དེ་ཕྱི་ལོགས་ལ་དེ་ཤེས་པ་ཚང་མ་གྲ་སྒྲིག་ད་མ་མི་མང་ཐེ་ཡོང་བ་རེད། དེ་ཤུ་ལ་ནི་གཏོང་གི་གཏོང་གི་བྱེད་མི་མི་མང་ཕེབས་ཀྱི་ཕེབས་པ་དེ་ངས་ད་ལྟ་ལོ་ལ་ནི་ལོ་ལ་ལོ་ལ་ཅི་ So what happened is Emma came and moved in the middle. བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། That works? Yeah. I don't see a small one of this anywhere, do you? Hey, Cliff. What? Would you like to go to Staples? I need another one of these for outside. And Jordan is busy with the cook, so we can't. དགོན་པ་ཆ་ཚང་ཅིག་སྟོན་དགོས། ད་ཁྱེད་ཀྱིས་ང་ཚོ་མ་འདྲ་དེ་ཚོ་ཅག་གི་ནི་ལའོ། ད་དེ་མཆོད་བཤམས། དེ་མཆོད་བཤམས་བཟོ་མཁན་དེ་སུ་རེད་ཟེར་ན། དགེ་བཤེས་པད་མ་རིན་ཆེན་ལགས་ཀྱིས་བཟོས་རེད། དེ་མཆོད་བཤམས་དེ་དེ་གང་རེད་གཏོང་མ་ཐུབ། དེ་ཚོད་གཏོང་ཐུབ། ལགས་སེ། དེ་ཕྱིན་དེ་སྐུ་མདུན་སྐུ་མདུན་གྱི་བཞུགས་གྲལ་དང་ལ་དགེ་བཤེས་པད་མ་རིན་ཆེན་ལགས་ཀྱིས་བཟོས་ཡོད་པ་ཁ་གསལ། དེ་བྱས་དེ་བྱས་དེ། ད་ལྟ་དེ་སྐུ་དེ་འདྲ་དཔེ་མང་པོ་ཡོད་རེད། དེ་ཆ་ཚང་དེ་རེད། དེ་ངས་ཤུགས་ལ་ངས་སྟོན་གི་སྟོན་གི་བྱེད་དེ་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་དེ་དཔེ་དེ་རིང་དཔེ་མི་མང་པོ་ཕལ་ཆེར་སླེབས་ཀྱི་རེད་ཟེར་དྲན་གི་འདུག་དེ་ངས་ཤུགས་ལ་སྟོན་གི་སྟོན་གི་བྱེད་ཀྱི་ལགས་སེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། I'm okay. ཨོ། ད་ཕལ་ཆེར་དགོན་པ་འདི་ཕྱི་གི་ཟེར་ནས་ མི་དང་ལྷ་དང་ལྷ་མ་ཡིན་གྱིས་མཆོད་པའི་གནས། ཚོགས་ཀྱི་མཆོད་རབ་ངོ་མཚར་ཆེ་དང་དཔལ་གྱི་ཞིང་། འདི་ནི་འཇིག་རྟེན་དགེ་བའི་བཀྲ་ཤིས་སོ། དངོས་འབྱོར་ལུང་རྟོགས་མཐུ་ཡི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། ཡན་ལག་དྲུག་སྦྱོར་གསུང་གི་བཀྲ་ཤིས། ཐ་ན་དྲི་མེད་ཐུགས་ཀྱི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། རྒྱལ་བའི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། ཉོན་མོངས་བདེ་ལེགས་སེམས་བདེ་བའི། ཉི་མའི་གུང་ལ་བདེ་ལེགས་ཤིང་། ཉིན་མཚན་རྟག་ཏུ་བདེ་ལེགས་པའི། དཀོན་མཆོག་གསུམ་གྱི་བཀྲ་ཤིས། ལུས་ལ་ཆོས་གོས་གསུམ་གྱི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། ངག་ལ་སྡེ་སྣོད་གསུམ་གྱི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། ཡིད་ལ་ཐར་པ་གསུམ་གྱི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། ཐོས་བསམ་སྒོམ་གྱི་གནས་ཀྱི་བཀྲ་ཤིས་གཙུག་ལག་ཁང་རྣམས་ཀློག་པ་དང་། བཀའ་བསྟན་བཅོས་ཀྱི་ལེགས་ལེགས། ནོར་བུ་ལགས། ནོར་བུ་ལགས། ནོར་བུ་ལགས་ཕེབས་ཤོག། ནོར་བུ་ལགས། Everybody come inside. Yeah, thank you. Yeah. ནོར་བུ་ལགས་ཕེབས་ཤོག། Yeah, everybody sit. ཚང་མ་ཡ། Yeah, everybody, yes. ཨ་མ་ལགས་ཅིག་ཕེབས་ཤོག། So everybody is inside, should come here. ཚང་མ་ཡར་འཛུལ་ཤོག། ཡ། ཚང་མ་ལ་ཡར་འཛུལ་ཤོག་ལ་ད། ཡ་འཛུལ་རང་ཁ་རྒྱབ་ལོག་ཡོང་བ། ཚང་མ་ཡར་ཕེབས་ཤོག་སོ། Yeah, go shisha. Open the door, everybody come inside. No. Hasn't been that long. Yeah. ཁ་ཤས་ཀྱིས་དེ་བཀྲམ་ཤོག་ཟེར་ལ། སོ་སོ་སྡོད་སའི་སྒང་ལ་བཞུགས་ཤོག་ལབ་ན། ད་ནི་དཔེ་ཆ་དེ་བཞག་ཡོད་རེད། དཔེ་ཆ་དེ་ལེན་ཤོག། Please sit down. You have So please sit down. ཡ། ཁ་པར་ནང་ལ། ཨ་ནི་ཞུ་ཆེན་འདི་ནས་ཨ་ནི་འདི་ནས་ཕྱག་དཔེ་རེ་ལེན་ཤོག། ཨོ་ཡ། Please sit down. Yes. I'll take one prayer book from here. We can have the prayer book here. Please take seats. There's a lot of seats over there. And the chairs outside, some of them can't sit. So. Those who can sit down on the mats, please do so, because some of them are not able to sit down on the floor. Please sit in the front, those who can, so that we have enough space. And there are some rooms on the other side, this side too. There's a lot of empty space in the front. Please come and sit. And don't leave space in the middle, please, because we're trying to fit as everybody in. Evan, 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 Evan. This is Dora. I know. I heard so much about it. She's downstairs. There's some empty seats over here also, so if you can just come in. ཞེ་དྲག་ཞེ་དྲག་ནི་ཆགས་ལ། Sorry. བ་ལ་སོ་ད་ལ་ནི། དང་པོ་ཐོག་མ་ལ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་གི་སྐུ་པར་ཐུགས་ལ་རིན་པོ་ཆེ་ལ་གུས་ཕྱག་ངལ་དུ་བཏང་ནས། དེ་ནས་ང་ཚོ་ནས་བྱང་རྩེ་ཆོས་གླིང་གི་དགོན་ཆེན་ལ་ཕེབས་པའི་གི་སྟོད་ཀྱི་གནས་བརྟན་ཆོས་སྒྲོན་རིན་པོ་ཆེ་དང་དགེ་བཤེས་ལགས་དང་མི་མང་ཡོངས་ལ་དང་པོ་འཚམས་འདྲི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་དང་། དེ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡ་ཡིན། དེ་ནས་ངས་རྒྱ་རས་འགའ་གི་ཚབ་ལ་བློས་ཞུ་བ་ཡིན། So, we started the ceremony with the Rinpoche offering a long life to His Holiness portrait, and then Geshe-la and we all offered the long life offering to Rinpoche. And so, and then Geshe-la wants to thank everyone for coming here, Geshe-la and Nende, His Eminence Nende Tulku Rinpoche, and Geshe-la, for all the guests for attending this special event. Chúng con bắt đầu làm lễ khánh thành thì ngài Thupten Neten Rinpoche đã cúng dường trường thọ lên Đức Đạt Lai Lạt Ma, rồi sau đó thầy Geshe-la đã cúng dường trường thọ lên thầy Neten Rinpoche, và thầy Geshe-la có lời cảm ơn tất cả quý Phật tử đã đến đây để dự buổi lễ khánh thành này, và rất là cảm ơn tất cả đã có mặt hiện diện ngày hôm nay. དེ་ནས་ང་ཚོ་མཛད་རིམ་དང་པོ་དེ་སྟོད་ཀྱི་གནས་བརྟན་ཆོས་སྒྲོན་རིན་པོ་ཆེ་གི་དགོན་ཆེན་གྱི་དམ་ཚིག་བཅའ་ཡ་དེ་གྲུབ་ཚར་བ་ཡིན། So, for the inauguration, we completed the ribbon cutting ceremony. Và buổi lễ khánh thành chúng ta đã bắt đầu bằng lễ cắt dây khánh thành. དེ་ནས་མཛད་རིམ་གཉིས་པ་དེ་སྟོད་ཀྱི་གནས་བརྟན་ཆོས་སྒྲོན་རིན་པོ་ཆེ་གི་རྒྱལ་བའི་གི་སྐུ་པར་ཐུགས་རོགས་རིན་པོ་ཆེ་ལ་བསྟན་སྲུང་བཅའ་ཡ་དེ་གྲུབ་ཚར་བ་ཡིན། And the second, we have completed Nenden Trulku Rinpoche offering long life prayer to His Holiness the Dalai Lama. Và tiếp theo các giây lễ khánh thành là ngài Tulku Neten Rinpoche đã cúng dường trường thọ lên Đức Dalai Lama. དེ་ནས་འཛིན་གྲྭ་གསུམ་པ་དང་དེ་དུ་ཡར་རྒྱས་སྐྱབས་རྗེ་གནས་བརྟན་ཆོས་སྒྲོན་རིན་པོ་ཆེ་ལ་མཎྜལ་རྟེན་གསུམ་གྱི་ཡར་དུ་སྤྲུལ་ཚར་བ་ཡིན། And then we completed offering Nenden Trulku Rinpoche the mandala of long life. Và sau đó chúng ta đã chấm dứt buổi lễ để mà cúng dường dâng lên là cúng dường mandala trường thọ lên ngài Tulku Neten Rinpoche. དེ་ནས་ངས་ད་འཛིན་གྲྭ་ཆ་ཚང་དང་མཉམ་དུ་བློས་ཆོག་པ་ཚོ་ཡིན། ད་འབྱུང་འགྱུར་གྱི་འཛིན་གྲྭ་ཚང་ད་དེ་ནས་ད་ལྟ་འདི་ཤར་པ་མོན་པ་གི་ད་ལྟ་སྐྱབས་རྗེ་གནས་བརྟན་ཆོས་སྒྲོན་རིན་པོ་ཆེ་འཚམས་འདྲི་བྱེད་ཡག་གི་འཛིན་གྲྭ་དེ་ཡིན་ཟེར། So now the Sharpa community is making a welcome offering to Nenden Trulku Rinpoche. Và cộng đồng người Nepali Sharpa đã đến đây để mà sẵn sàng dâng lên cúng dường ngài Tulku Neten Rinpoche. དེ་ནས་འཛིན་གྲྭ་ལྔ་པ་དེ་དགེ་བཤེས་ལགས་ཀྱི་རྒན་བརྗོད་ཀྱི་དབུ་འཛུགས་གནང་བ་ཅིག་ཡིན་ཟེར། And the fifth event is going to be Geshe La will be leading us in a mandala for a Tara mandala prayer. Và tiếp theo chương trình sẽ là ngài Geshe Ngawang La sẽ hướng dẫn sướng kinh để mà chúng ta làm buổi lễ và buổi lễ cầu nguyện Đức Phật Mẫu Tara. དེ་ནས་འཛིན་གྲྭ་དྲུག་པ་དེ་ང་ཚོ་གསོལ་ཇ་དང་བདུད་རྩི་བྱ་གི་འཛིན་གྲྭ་ཡིན། And the sixth ceremony will be offering sweet rice and tea, auspicious rice. Và tiếp theo phần thứ sáu đó là chúng ta sẽ có được những cái cơm ngọt để mà chia vui ngày hôm nay. དེ་ནས་འཛིན་གྲྭ་བདུན་པ་དེ་སྐྱབས་རྗེ་གནས་བརྟན་ཆོས་སྒྲོན་རིན་པོ་ཆེ་གི་སྐད་གཏོང་ཡག་དེ་ཡིན་ཟེར། And the next event will be His Eminence Nenden Churi Rinpoche will cut the cake. Và giai đoạn tiếp theo là ngài His Eminence Tulku Neten Rinpoche sẽ cắt bánh khánh thành. དེ་ནས་འཛིན་གྲྭ་བརྒྱད་པ་དེ་ང་ཚོ་འདི་ང་གི་འཛིན་གྲྭ་ལག་རྟགས་སྤྲད་ཡག་གི་ཡོད་དེ་འཛིན་གྲྭ་དེ་ཡིན་ཟེར། And the next one will be where they will make some presentation to some people. Và giai đoạn tiếp theo sẽ có cái sự diễn hành để mà giúp cho mọi người đến tham dự buổi lễ. དེ་ནས་འཛིན་གྲྭ་དགུ་པ་དེ་སྐྱབས་རྗེ་གནས་བརྟན་ཆོས་སྒྲོན་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་པར་དོ་རོ་རིན་པོ་ཆེ་ལ་མཇལ་ཁ་ཕེབས་ཡག་དེ་ཡིན་ཟེར། མཇལ་ཁ། མཇལ་ཁ་མཇལ་ཁ། ཡ་ཡ། So then he will open the Nenden Churi Rinpoche. The next one is Nenden Churi Rinpoche will be opening the, making, the start with the offering to His Holiness the portrait. Và tiếp theo đó là ngài His Eminence Tulku Neten Rinpoche sẽ cúng dường thức ăn lên cho Đức Dalai Lama. དེ་ནས་འཛིན་གྲྭ་དང་པོ་དེ་ད་ང་ཚོ་ཆུ་ཚོད་དང་པོ་ནས་ཆུ་ཚོད་ལྔ་པའི་བར་དུ་ཞལ་ལག་དང་གསོལ་ཇ་ཞུ་བ་གི་འཛིན་གྲྭ་ཡིན། དེ་ནས་ཆུ་ཚོད་ལྔ་པ་ནས་ང་ཚོ་འཛིན་གྲྭ་དེ་ལེགས་པར་གྲོལ་བ་ཡིན་ཟེར། So the last one is we're going to have a, we offer lunch at 1 p.m. And then they will be serving refreshment throughout the day until 5 o'clock. We will conclude at the 5 o'clock. Và đúng 1 giờ chúng ta sẽ được mời để mà dùng trưa và sau đó mình sẽ ở lại để mà dự buổi lễ cho tới 5 giờ, khi mà chúng ta ở lại để mà cùng nhau chung vui. དེ་ནས་ཡང་བསྐྱར་ཚང་མ་དེར་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཟེར་སྤྲོ་པོ་དགོས་པའི་རེ་བ་ཡོད་ཟེར་ད་ནི་ཟེར་གོ། And again, Geshe La would like to thank everyone for coming, and he hopes everyone will have a good and happy day today. Và thầy Geshe La cảm ơn quý Phật tử đã đến tham dự buổi lễ ngày hôm nay và mong rằng mọi người sẽ có được một ngày vui vẻ. དེ་ནས་དེ་གསལ་བསྒྲགས་ཆུང་ཆུང་དེ་ད་ང་ཚོ་གཟའ་ཟླ་བ་ཞོགས་ཀས་ནས་རིན་པོ་ཆེ་བསྡད་ཐུབ་པ་ཕན་འགྲོ་རེད། གཟའ་ཟླ་བ་གཟའ་མིག་དམར་གཟའ་ལྷག་པ་དགོང་དག་བར་དུ་ཡར་ལ་འབྱོར་བ་མ་རེད། དེ་གཟའ་ཟླ་བ་ནས་གཟའ་ལྷག་པ་བར་དུ་ང་ཚོ་ཆོས་ཚོགས་དེ་ནང་ལ་བསྡད་མཁན་ཡོད་མ་རེད་ཟེར། འདི་རེད་འདྲ་གང་རེད་ཟེར། So, just to let everybody know, from Monday, Rinpoche will be going to Banff, and until he'll be arriving, coming back on Wednesday evening. So during that time, the temple will not be open. Và cũng là nói cho quý Phật tử biết là Ngài có một Phật sự phải làm ở Bend, cho nên Ngài sẽ đi từ thứ hai cho tới ngày thứ tư. Thì trong thời gian 3 ngày đó, chùa sẽ không mở cửa và sau đó sẽ có những cái buổi lễ tiếp tục tiếp theo. དེ་ནས་ང་ཚོ་གཅིག་ད་དགེ་བའི་གི་ད་རེས་སོགས་ལ་ད་མང་ཆེ་ཆེ་གི་བྱས་ས་རེད་ཟེར། ང་ཚོ་འདི་ལ་དགོངས་ཚུལ་ཟིག་ཡོད་རེད་ཟེར། དུ་མང་པོ་རང་ལ་ཚང་མ་གི་གང་མང་མང་ཕེབས་རོགས་ལ་ཡིན་ཟེར་དུས་བྱས། So, September 3rd on Saturday, we're going to have a gala event for fundraising for the temple. So most of you know, and we hope as many of you can be able to attend that. Và cũng báo cho quý Phật tử biết là ngày thứ Bảy mùng 3 tháng 9 sẽ có một cái buổi gây quỹ cho chùa và mong rằng mọi người sẽ đến tham dự đông đảo. So if you wish to purchase tickets, they'll be at that information site. And also, it's at Marlborough. And we also have some information about teaching, other series of teaching and information about the fundraiser. It'll be at the desk there. Nếu quý Phật tử có hảo tâm muốn tham dự buổi lễ tiểu gây quỹ thì xin đến bàn thủ quỹ để mua vé, cũng như là có thể đến ngay đi chỗ cộng đồng nơi mà chúng ta làm buổi lễ tiệc gây quỹ để mà tham dự. Và tất cả những cái chương trình thông tin về những cái buổi lễ tiếp theo sẽ có ở trên bàn ở phía trước cửa. Thank you very much. Cảm ơn tất cả.